Do ke do tame. Sita isi alam nangchibitu. Ne rong ke tangka hem pen nanglele lang, ne po sodet, ne pai sodet, lahai nangthan ta longle ne rong ke. Achiklo ke plenglo pulo tangte nangpi nangpo. Padoi jai longle. Lapen arni kangsam baji pholo pulo tangte, room nangkele lapsi, nangtum anuttin ta lo kacharli tong net nang nangji. Lapen eson alam nangchibi jutha, dun kerok asim pathi longle. Lapen achu keding abang ke nangtum aroom along ingcheng ta kelongle nangji. Nangchibi tu. Non abang a-ticket enpo jo. Enlo jo, a-ticket abang parlin parlo to. 50 rupees dei. Subscribe tha dei. Hapu lang lo camera lo. Ya hapu a-camera along lang pe. To, ante, non abang ke ha market le dam nang dei ho. Dah, chalo. Dampo pule jo. Kachesik chedang lok lo. Di puja. La korpi ta nangdun-i do jo. Ante, non abang dam thulo nang dei. Ilo sweater di pon ning ho. Non ingsam ulo mati di. Sweater abang nang salo. Sweater. La super bike ekta pen longsi di. Bang anlo, bang phli jo. Arong do. Dam nang dei ho, mo hadak leng esi nangpaklang thupo. Dei ho, angton manta. Ning arong nang se, nang si putum kaji aphan pusi hin pen puthot, sini kutu le pen to. Guys, apa mo bang dei, hadak film si langdun-i pulo ma, photo te da lo si non alongso pi pen si langdunpo hadak. Along kaprek pa explore dam thulang pi alo. Kopi pi ma dei dak asor do, nangpaklang pon-et pu nang latum anta dei. Lapen jo, dak jo. La ini dok nai bostu lo. Te bang si arjulong ohedet pu bon athema dak. Hala. Adung-et mati dei lalo. Don dum den non abang jo dei kacho thai lok lo. Ba laso be thali ke jo langmepik an dei. Puja ke lake balloon ot lo. Ke along kaprek adim bai explore lang thupo dei. En don dum dak abang ke selfie point ta jo. Bang bi ko ma dei kacho thai pu jo. Beralo. Arleng ongdung komarli jo, Arleng ongdung. La non itum me lang abang ke last solo do lasi. La last lo pu ya lo ke. Mo penap to paklang si. Kopai lo. Photo tu te te jong dolo bang der hoi lo mati hem pen ta. La lo to non lok to dei ho ke. Ek non lok to. Non abang a-ticket enpo jo. Enlo jo, a-ticket abang parlin parlo to. 50 rupees dei. Bahaini lo, lapu hem asor pen hedi. Lahani nang lo to jo. Babu la babu. Kalang. Kedoji atum ansi, para kunu jo. Do ke do tame, sita isi alam nangchibi tu. Ne rong ke, tangka hem pen nanglele lang, ne po sodet, ne pai sodet, lahai nangthan ta longle ne rong ke. Achiklo ke plenglo pulo tangte, nangpi nangpo, padoi jai longle. Chinilo bo. Lapen arni kangsam baji pholo pulo tangte, room nangkele lapsi, nangtum anuttin ta lo kacharli tong net nang nangji. Adap baji pholo pulo tangte ladak, hengpi arlo epak un jeng ta theklong nangji. Lapen eson alam nangchibi jutha, dun kerok asim pathi longle. Lapen achu keding abang ke nangtum aroom along ingcheng ta theklongle nangji. Nangchibi tu. Ne rong ke arongsopi. Ne la-an aron kekroi ajoine si Kargil aron ta pahai dun thelo. Chinilo, lasi dak ke arongso dak. La kroi nangpo. Cholo. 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 Kalang. Biro Congress nangtum. Dothulang lo. Nangtum aphan hong nang reng angse angse inut ta nang theklong kedet nangji. Athema lake arloso atum ta kedo atum do. Chinilo, chinilo sir. Hum lahelo, hola, roll number 2 along lo. Isi tong her har mati nangtum. Thala. Non kenangsot nai alam abangke panglen le pin pen kolowan. Pilo. Tangka lo, baru. Chiklo jon aphan ma non mana pilo. Baru. Ini sila mengikutkan. Pilo, tu mahu pindah ke? Baru, kolo, kolo. Kolo. Asuti lo guys, jodalo. Okay, don atum, hem an manglo pulotang le dei, nangle ajat elo yo, lapen a-field le manglo pulotang dei he, langmesen dei. Ekdom angton he dei, langmesen video editing ta ho jat he dei, perfect lo, langmepik an lo. An lapen bang ingnek te ingnek lo lo. Nungve video bang la-an avelo dei ho, mo next vlogs along le ako chetong thu nang angton menta dei. Langdun longlo, ning dokpik lo, a-film abangke. Mantu tong YouTube ajo hedi upload pon-e lalo. Lapen abang, lason ining karong humoi ta hedi, ining arong dun thek ning lapen ining oi ahut ta ining oi dun thek ning jo, lalo. Live along ke, lalo. Tangte, non abangke, mek jangpo dei. A-time manglo pulotang te 1 baji lo yo ma, emek he, mo penap ke, emek erpikpo bo. Amatsi apamo abangke, adap pen abangke, nangpaklang dun un-e detlo neli ta hem kam si klem jat ma hedi. Akam do amat adap pen abang si nangpaklang dun long ning apotlo, apot de seta un-e detlo. Neli ta hem kam do ma, sai do ma hedi. Tangte, bye bye. Love you. Nangton anda dei ho.